Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый Посетителю, немощи наша вмени, Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Со Дух и брат скончавшихся, души раб Твоих, Спасе, упокой, сохраняй их, Блажи, яже от Тебе, Человеколюбче. Упокоищу Твоим, Господи, идеже вси святые Твои упокоиваются, упокой души раб Твоих, яко един еси, Человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Еси пославший благ, и узы разрешивый, сам и души раб Твоих упокой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единая, чистая, непорочная Дево, Бога без семени рождшая, моли спастися душам их. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, приснопоминаемого протоиерея Михаила, младенца Андрея, Евдокии, Иоанна, Ярослава, Георгия, Елены, Нины, монахини Анастасии, младенца Андрея, Федора, Андрея, архимандрита Варлаама, схимонаха Самсона, протоиерея Петра, архимандрита Галактиона, архимандрита Варлаама и всех зде ныне нами поминаемых почивших сродников, отец и братьев, сестер наших, всех невинно убиенных во граде жующих православных христиан, и о еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко Господь Бог учинит души, идеже праведнии упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божия, Царства Небесного, оставления грехов их Христа, бессмертного Бога нашего просим. Подай, Господи. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, духов и всякия плоти смерть поправый, дьявола упразднивый, и этот мир установивый сам, Господи, упокой души усопших рабов Твоих, приснопоминаемого протоиерея Михаила, младенца Андрея, Евдокии, Иоанна, Ярослава, Георгия, Галины, Нины, Николая, Анны, Наталии, Василия, Галины, Алексея, Дарьи, Петра, Иоанна, Иоанна, Евдокии, Иоанна, Евдокии, Андрея и Виктора, убиенных воинов Александра, Владимира, Петра, Леонида и всех почивших православных христиан, вместе светлем, вместе злачном, вместе покойне, отнюдь не от болезни, печали, воздыхания, всякое согрешение, содеянное ими словом или делом или умышлением, яко благие чертусь Господи, понеже ихже будем согрешит. Ты бо един кроме греха, правда Твоя, правда во веки, слава Твоя, истина, яко Ты еси Господи, рабов Твоих, протоиерея Михаила, младенца Андрея, Евдокии, Иоанна, Ярослава, Георгия, Галины, Нины и всех зде ныне нами поминаемых отец и братьев и сестер наших, Христе Боже наш, Тебе славу возсылаем со начальным Отцем и с пресвятым Духом, триячим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Спаси безмерно высокий, Сыне Бога наш, Пречистый Матерь, Святый Апостол, преподобный наш, и всех святых. Раб Твоих, протоиерея Михаила, Иоанна, Ярослава, Георгия, Галины, Нины, в селении праведных починит, в недрах Авраама покоя страдальцев укрепит, а нас помилует, яко благ и человеколюбец. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Во блаженном успении вечный покой подать, Господи, усопшим рабом Твоим, протоиерею Михаилу, младенцу Андрею, Евдокии, Иоанну, Ярославу, Георгию, Галине, Нине, и всем зде ныне напоминаемым, и сотвори им вечную память. Души его благих водворятся, и памяти в род, в род. Царство Небесное, Царство Небесное, Царство